Паянхи шкул спортзалӗсӗр мӗнле пултӑр-ха? Шел те, пулкалать ҫав. Канаш районӗнчи Шуркассинчи вӑтам пӗлӳ паракан шкул, 30 ҫул ытла спортзал мӗнне пӗлменскер, тинтерех тахҫанхи ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Шуркассинчи шкул ҫуртне иртнӗ ӗмӗрӗн 60 ҫулӗсен пуҫламӑшӗнче купаласа лартнӑ пулнӑ. Унчченхи проектсем тӑрӑх вара вӗсенче спорт залӗсем тума пӑхса хӑварман иккен. Мӗн тӑвас тетӗн ун чухне ялсенчи социаллӑ инфраструктура ҫине алӑ сулни те пулкаланӑ. Вунӑ ҫул каялла пӑр тапраннӑ. Канаш районӗн ертӳҫисем Шуркасси шкулӗнче спортзал ҫӗклеме йышӑннӑ. Анчах никӗсне хывса стенисене хӑпартмашкӑн кӑна бюджет укҫи ҫитнӗ. 2006 ҫулта Шуркассисем тӑррине витме хал ҫитернӗ те стройка каллех тӑп чарӑнса тӑнӑ. Иртнӗ ҫул, 2012 ҫулта эпир ку вопрос пирки татах ӗҫле пуҫларӑмӑр. Хӑйӗн ӗҫлӗ визичӗпе кунта килсе карӗ пирӗн правительство пуҫлӑхӗ Иван Борис Моторин. Килсе пӑхрӗ, кӗрсе пӑхрӑмӑр эпир кунта анализ турӑмӑр. Унӑн та ҫавӑн пек пӑхнӑ хыҫҫӑн хӑйӗн шухӑшӗсем ҫуралчӗҫ. Ку объекта туса пӗтерсен ҫӑмӑлрах, чем ӑна кун пек лартас мар тесе. Республика пире 8 миллион укҫа уйӑрса пачӗ. Ҫак укҫа пире ҫитрӗ ӑна туса пӗтерме, хута яма. Ҫапла майпа халӑх ҫине тӑнипе, пуҫлӑхсем тӑрӑшнипе паян кунта районӗпе ҫук чаплӑ спорт залӗ хута кайрӗ. Волейбол вылякан ачасене курсан чӑннипех чун савӑнать. Хӑйсем те савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Ҫак спортзал туса панӑ хыҫҫӑн эпир волейболла та, баскетболла та, волейболла та лайӑх выляппӑр ҫак уроксем хыҫҫӑн юлса. Каран, каҫхинерех килсе выляппӑр. Таврари ялсенче ҫакӑн пек чаплӑ спорт керменӗ ҫукран унӑн пӗлтерӗшӗ татах хаклӑ. Спортзал хутаканнипе пӗрлех тӳрех ҫур миллион тенкӗлӗх спорт инвентарӗ те туянмашкӑн май килнӗ. Шкул ачисем кӑна мар, ҫамрӑксем те килеҫҫӗ. Каҫхине пуҫтарӑнатпӑр. Тепӗр чухне улшар команда та пулса кайӑпӑр, волейбол команди. Ҫавӑн пек пурте хавас. Ку енче пирӗн ачасемпе те спорта юратакан ачасем. Ҫӑмӑл атлетикӑпа пирӗн нумай чемпионсем тата Ӳсӗмсем пур апла? Ӳсӗмсем пур, аха, республика шайӗнче, район шайӗнче ҫӗнтерӳҫӗсем, призерсем пур. Шуркассисемшӗн уйрӑмах ҫамрӑксемшӗн спортзал хута кайни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑна тен хӑшӗ-пӗри яла Ҫӗнӗ ҫул хывни пекех йышӑннӑ. Апла пулсан ытларах пулинччӗ хӗпӗртеттерекен хыпарсем пирӗн чӑваш ялӗсенчен. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.